Radioji ɗo, ɓe ɗon kadi ko Saliou Lemiro, e Kaba batto ga seeɗa ɓe yiyama, ay, jama on taw 100 personnes ari. Min mi yiɗa ɗum boy, on ittinay. Si moko baɓɓe fof tumbondiri, wana ko neeɓata. E ko atti ko hewtini men ɗo, aray taw ko salmingol jama on fof, parce que sa salminali jama on, sa nani Jije Jaw, Jije Jallo, ko yimɓe ɓen, gooto e feere ko feetere. Donc, haray ko hewtini men ɗo taw ko andintingol on ko honɗum fewndi Sénégal, ɗum ɗon ko ono wawata en hollutude. Sabu na meɗen humpano ha, parce que birdi birdi yalti e mum. Hari Sayfon gerdama ɗo ha fii o aru. O arali. Jije Jallo ari, ari ga yewta men ko honno Sayfon hewtiri ɗo. Aru, aru ga, jooɗo ɗo. Haray fof no andi ko Jije Jallo ni, 2STV, suka men wakkiliɗo. Yewti men ko sabu honɗum waɗi hannde tawata e nder artiste ɓe Guinée ɓen ɓe buy ɗa naɓidi e mum. Kono o le 7 kadi date tawoowo ko suwasaɗo en un clin d'œil, ko ɓe innata ber ko yitere udditoto on mbo. Tawi on décidi on adday Sayfon Balde hoore guluuji millionji. Kono waɗi si ƴettuɗa on proposition e risque, parce que hannde sa investiri e artiste jo mbuuɗi buy, haray ko honɗum tanƴiniɗa? Yewtu jama on ɓe nana. Voilà, donc Paykun Sare, mi salminima, mi félicitima, mi weltano kadi Giɗo Jama Production. Mi salmina Kaba, le boss, monsieur président, parce que président amen on, meɗen weltanimo. Pourquoi meɗen weltanimo? Menen o taw men e goɗɗi goo, men tawi mo e goɗɗi goo. An noon si goɗɗo ƴetti to, goɗɗo addi to, goɗɗo addi goɗɗum, fottinama, tiiɗay. Donc haray weltano ɗo DJ Diaw. Haray ko ɗum ɗon taw mi wawtama salminde, salmina kala caméraman de wonɗo ɗo. Parce que équipe on no timmi kadi, weltanoɗen jama fof. Donc artiste ɓen ko confiance taw ɓe jogii e amen. Parce que ka confiance alaa o, mbuuɗi no lanna, jikke lutta. Kono si confiance no woodi, confiance lannata. Donc haray yimɓe buy dogani Sayfon e artiste ɓe goo kadi. Kono na goɗɗum ɗum na mbuuɗi ɗin. Parce que goɗɗo no waawi waɗde 1 million, goɗɗo waɗa inni waɗi 2 millions, goɗɗo waɗa 3 millions, ina goɗɗo waɗi 4 millions. Est-ce que a faami? Goɗɗo ina waɗi 100 millions. Kono fof golle moƴƴe ko awdi joom mum. Donc depuis Seko Ba Fata ko en, depuis Paté Molo ko en, depuis Lama Sidi ɓen e ko way wano noon, haa hannde, depuis 98 haa ka fewndi ɗo, programme culture guinéenne on no avance, et puis menen hannde ko ɗemngal ngal yo yaaru yeeso, ko ɗum woni premier point on. Jije Diallo, 2STV. Deuxième point on kadi, donc haray ko anndugol ko watta kon, yiida e artiste ɓen, parce que si neɗɗo iwi ka ma, to o ari ka ma, danko mo koɗo ko caawa. Donc artiste ɓen ko ɗum waɗi ɓe jogii confiance e Femmes Sénégalaises d'origine guinéenne, ɓe jogii confiance e Guinée Promotion. Il y a beaucoup de associations wonɓe ɗo. Ɓe fof noon kadi en salminii ɓe. Wona o ma o, wona o ma o. En salminii kala association jo, kala promoteur jo wonɗo ɗo e Sénégal, en salminii ɓe fof. Kono mo bee arsike mum on e hen to fewndo ɗo ni, ko Guinée Promotion e Femmes Sénégalaises d'origine guinéenne woni pour la première fois addugol ɗo Sayfon, ko arsike amen. Yo jama on jaɓu. Voilà, hannde ɗon anndi ɗen wontidi e makko baɓe buy ko saare ɗo e hino ɗo wano Kaba, no anndirɗon noon, hiɗen wontidi e Amadou Bella, partenaire officiel, ɗen wontidi e président Saliou Lemiro, kono marɗon ko yewton jama on fii o concert. Sabu na buy no noddude dey, ɓe huli woɓɓe no inna sécurité on, ko ni miɗo anndi noon, kono marɗon ko yewton taw fii sécurité on, parce que ko yaate o, ko sécurité watti yeeso. Mo ñaami a ari, ko toilette landoto si no woni disponible. Kono no woniri fii o sécurité? Ah, Paykun Sare ko mi attoto taw ko weltanagol communauté guinéen on, weltano artiste ɓe guinéen ɓen, weltano on onon animateur ɓe wonɓe ɗo ɓen, weltano on onon jogiiɓe visibilité ji wonɗi ɗo wakkiliiɓe fii affaire culture guinéen on yo avance. Ko ɗum ɗon mi adorta. À part ɗum ɗon, mi weltano kadi yimɓe jogiiɓe confiance e men. Kala ko yiɗa goɗɗo waɗi haray a ño'aama e ɓaawo ma. Fof yahi fii Sayfon. Mo ɓe wowlaama fii mum. Taway ɓurɓe ɗuuɗude ɓe ño'ii en ton enen o équipe jooɗiiɓe ɗo. Haa tawi Sayfon e équipe mum on heɓay confiance men enen pour argol Sénégal. E innde communauté guinéen on fof, e innde culture guinéen on fof. Mi remercie ay équipe mo mi wondi on. Sa nani président heɓi doole, ko woɓɓe woni ɓaawo. Conseiller ji ɗin, mi weltanto ɓe. Donc haray si iwti ɗum ɗon, en anndintini jama on, hiɗen addude Sayfon Dakar, à nom de communauté guinéen, communauté africaine, surtout pour ɓantugol culture guinéen. Si ɗen waɗde ɗum ɗon, en heɓi feere addugol ɓiɓɓe mum aduna on fof faala, leydi ndi wonɗen e mum ndin enen kadi. Assurance ji e garantie ji wonɗi ɗo ɗin fof en reway e mum. Déjà enen e gouvernement on hiɗen faamondiri kala ka doit reweede pour yo concert on réussisu. Doole ɗum ɗon non, ko o équipe jooɗiiɗo ɗo. Ya ino ɗo Paykun Sare, hino ɗo DJ Diaw, hino ɗo DJ Diallo, hino ɗo Kaba Sangareya, hino ɗo Amadou Bela, hino ɗo Femmes Sénégalaises d'origine guinéenne ɓe alaa ga, Hino ɗo woɓɓe goo e woɓɓe goo e partenaire ji bus wonɓe e soutenude ka doole kaalis, wonɓe e soutenude ka hakkil, wonɓe e soutenude ka faamu, wonɓe e soutenude ka huuwondiral. Hara hiɗen weltanii ɓe ko sabu ɗum ɗon addi tawde o concert. Hiɗen waɗde mo e innde ɓiɗɗo Guinée kala ka woniri e aduna on, sago men ko watta Sénégal ɗo kon si gasi. Mo bee ka woniri e aduna on inna e waɗa e sifa ɗum ɗon. Donc haray min ko mi innata wonaa doole am, ko onon jonnimmi doole ɗen. Particulièrement ɗi ténorji jooɗiiɗi ɗo, si ɗum ɗo yi'aama, aduna on fof no anndi senngo Sénégal, haray ko ɗum innetee ko wiyetee Sénégal kon no jooɗii ɗo. Merci. DJ Diallo, aray non fii naatugol taw, ay ɗon anndi ko ati kon, ko fii concert on, en jonna yewtere nde wano DJ Diawo, o expliquana en fii mo no faalaa naatugol ka concert, parce que min humpitike haa qualité ji tati naatugol ngol. E hiɗon anndi non, e saare nden hannde fof no mari mbuuɗu. Machallah. Mo alaa o no ñawli, fewndo fii say fon bon. Machallah. Ko honno naatirte? Ouais, bon, déjà, Paykun Saare ko wiɗa kon, donc, on te remercie déjà. Weltoroɗen association sénégalais, non, les femmes sénégalaises d'origine guinéenne, kañum e Guinée Promotion. Il faut que ça soit clair, en fait, parce que fii honno, hannde Guinée Promotion no créa, ça fait même pas un mois, 2 mois comme ça. Femmes sénégalaises d'origine guinéenne aussi pareil. Donc, ɗo waɗi lokkolo, ɗo waɗi collaboration. Et vraiment pour amener Sayfon. Ko wiɗa kon, le cas de Sayfon, ça n'a pas été facile. Parce que no woodi min piiji bus ɗi mi tawa, ɗi anndanɗa hoore ma, ka négociation ji. Donc, j'étais présent. Wonaa mbuuɗu ɗin tun woni addugol Sayfon. C'est une question de confiance. Et l'équipe aussi, vraiment, qui a négocié pour que Sayfon soit à Dakar. Donc, haray meɗen remercie tous les partenaires. Ɓe anndanɗa hoore ma walluɓe men woni la Guinée, wonɓe Europe, parce que mi waɗa des négociations ji ɗin, a passé par même en Europe, a faami, après yeeyi la Guinée, pour que Sayfon puisse venir à Dakar. Hannde, o équipe mo yiɗa ɗo, Saliou Leymiɗo, c'est le président. DJ Diallo, c'est l'un de, kanko chargé tout ce qui est communication, ka concert o Sayfon. Tu vois ce que je veux dire? Donc, on a eu à travailler tout récemment un concert. Donc, alhamdulillah, feƴƴi e jam. Donc, min watti kadi o concert Sayfon ɗo. Ko anndingol jama on. Nous, on est là, gonko Diallo wiyata kon. Wonaa mon e hay gooto. Tu vois ce que je veux dire? Donc, on est là, essayer de changer piiji bus parce que min gollidi e artiste ɓe bus. Hannde, on a travaillé avec pas mal des artistes. Donc, on remercie tous les artistes là. Donc, promoteur no heewi ɗo, association ji no heewi. Kono gonko wiyetee ko mo kala e façon no waɗirta, e façon golle mum, e façon vision mum on. Tu vois, donc weltoɗen partenaire ɓe men ɓen, comme genre Kaba, Baldo le Boss, donc, e Amadou Bella, e yimɓe bus ɓe annda hoore ma, vraiment, ils ont soutenu le spectacle pour que affaire on waawa wonde ɗo. Parce que enen tigi ɗen anndi, a faami. Donc, affaire Sayfon on, ça n'a pas été facile. Mais gonko wiyata kon, a faami. Donc, tant que ɗa engagé e huunde, a watta demi-mesure. Il faut aller jusqu'au bout, au fait. Tu vois, kala ko heɓi nder ton, haray annda ko kodduru e Allah. Menen hannde min waɗi yeru ko min waawi, ko min waɗi promotion o. Tu vois, donc on a fait tout ce qu'on peut. Sa ndaari hannde, il y a quelques 4, 5 jours qui restent. Anndintinen jama on ko mercredi le 7. Donc haray kato e naatugol ngol. Alarba. Voilà, alarba. Ka côté naatugol, ka côté naatugol. Voilà, ko ɗon sabu na anndi fii on ɗum. Ayi concert on, il faut que les gens sachent. Hannde normalement, hay si ɓe wonno hara ko entre 20 000 francs, no duwa. Anndi ko fii on ɗum. Parce que l'artiste, il n'est pas petit. Ça, il faut le dire. C'est la première fois hiɗen heɓa artiste jo marɗo potentialité comme Sayfon. Ça, il faut le dire. Diallo hino anndi ko mi woni wolde kon, parce que nous, on est dans la communication. Il a ce qu'on appelle multidimensionnel. Alhamdulillah. Hannde ɗen torani artiste ɓe ɓen fop, mo kala maɓɓe yo yaw ka Sayfon hewti ɗon walla ɓura ɗon sah. A faamu de? Donc, entrée on ko 5000 francs. Aha. VIP, 10 000. VIP Prestige. Sa wiyaama non VIP Prestige, ko sa yahi ton, a heɓay ko yara, ko rewɓe on ma naɓude, et puis man avec aussi respect. Hara a waɗa hara waɗi kadi sécurité. Hara wona birdi birdi. Sécurité on no heewi e stade on fof. Parce qu'on va prendre des policiers, on va prendre des bodyguards. Tu vois ce que je veux dire? Donc, sécurité on no timmi. Entrée on ko 5000 francs fuɗɗi. Yimɓe bus kadi no wiide men, wo yo men yaltin ticketji ɗin, men waɗa point de vente. On va pas le faire. Fii honɗum? Pour sécurité, pour sécurisegol e spectacle o. Parce que a yaltita ɗo ticket bien avant le spectacle, a faami ɓe ronka mo ɗumantinde. Donc, du coup, ticketji ɗin ko ñande concert on ɗi wonta disponible. Pour qu'on soit clair. Ok, cher Guinéen, hannde ɗen wontidi e giɗo, c'est-à-dire Guinée Production. Guinée Promotion. Ah, ko Guinée Promotion. Promotion. Il faut naata. Ok, ko Guinée Promotion. Avec les femmes sénégalaises d'origine guinéenne. Ok, Guinée Promotion. Bien. Et pour quelle raison aujourd'hui, depuis des années, déciduɗon, on mobilise men, réveillons jeunesse on dans la culture, créons Guinée Promotion? Pour quelle raison et ko honɗum addi ɗum? Ah, d'accord, on question non weli lan. Pourquoi? Parce que hannde artiste ɗo, 1000 Guinéen no darde. Artiste ɓe buy, buy, buy Guinée ton, surtout Yimɓe men, en taf yimayɓe pular ɓe. E yangude e maɓɓe kadi, wanno Banlieusard e ko e Instant Clair en. Chaque fois ɓe faala jouer ɗo. Kono ɓe innay communauté on no manki organisagol. Pourquoi organisagol? Hannde yawa edde ɗo adde artiste jo. Wonda e makko haa ka hotugol bonondiro. Ɗum ɗo fof no Guinée Promotion et Femmes Sénégalaises d'origine guinéenne no doit changer. Waɗa golle ɗen golle professionnel. Waɗa golle ɗen golle engagé ɗe. Waɗa golle ɗen kadi golle ɗe anndanɗaa hoore ma hannde si innama la Guinée tun inte Sénégal. Pourquoi? Parce que hannde sen iwi Guinée ton, public on ko ɗo ɓuri ɗuuɗude. Population Guinée on ko ɗo ɓuri, après ina Côte d'Ivoire walla nokku. Donc ɗum ɗon fof men yewti. Pagaye on no ɗuuɗi. Mo bee no acciti golle mum, na, parce que sa ari e golle hannde, Paykun Sare, o blogueur ko atta ɗo. Duuɓi yaa e mum. Goɗɗo immoto tun janngo, accita place mum, ara ene wona blogueur. C'est ça le problème. Non, non, c'est ça le problème. C'est ça le problème. Est-ce que a faami? Animateur yo wono animateur. Ah? Tailleur jo wona tailleur jo. A faami? Jooni si tailleur jo woni animateur. O acciti golle makko no, o ari to marsade. Ko on to yiltitoto ka tailleur yagal makko. Marsata. Donc, piiji ɗin, il faut changer. Ɗimmun ɗum kadi, sa yi waɗama stade Iba Mar Diop. Kono haaju avion e ko pont-ji taƴete. Alaa ka. Donc hannde yimɓe ɓen fof no anndi stade Iba Mar Diop. A waawataa ƴettude communauté ma on naɓa ɓe Grand Théâtre. Nder ton ko 1800 places. Il faut qu'on se dise la vérité. Voilà, anndi ko so yewti jama. Il faut me yewta. Est-ce que a faami? Ko 1800 places. 1800 places, si naati. 1500 même. Voilà, 1500. Si ɓen no fof non naati, an artiste on no yoɓa cachet mo nanɗaa hoore ma, bi artiste o fuɗɗi arde ɗo. Min mbimi ma ni. Le Sekou Ba Fatta ko, Pathé Moloko, Lama Sidibé. On artiste o meeɗaaka yoɓeede ɗum. Sayfon. Ko golle makko, ko golle makko ɗen non. Parce que o waɗi, o change système on, o heɓi équipe moƴƴuɗo. Donc ko ɗum no fof no créé kadi, parce que minen wano adde ɗum, ɓe inna bon, ɓantal la Guinée, walla ɓe inna goɗɗum ko on teddungal vision, mais sa change e goɗɗum, sa ñawnde temmere nde, ko a nettoyé nde haa laaɓa, itta haa ƴiƴan nan keccan yalta, si waɗa lekki. Kono sa ƴetti ɗum, a waɗi ɗon goɗɗum, haray Saliou, a ɓurtu ñosude hoore ma. Ok, hannde noon siga men buy no ka saare ɗo, ko honɗum marɗon ko yewton fii Guinée Promotion Jeunesse on, ko honɗum marɗon ko yewton ɓe fii mum, ko honɗum faalaɗon ɓe waɗan on service ka terrain, surtout parce que sa yi hannde on waɗi e Guinée Promotion, wanaa fii onon ɗo, wanaa fii o ɗo, wanaa fii o ɗo, ko fii Guinée ɓe wonɓe ɗo ɓe. Onon ko honɗum faalaɗon vraiment yo ɓe rendre service? Bon, Guinée Promotion, pour la première fois déjà, d'abord, ko immini Guinée Promotion. Il y a beaucoup des artistes qui sont au Sénégal, ɓe anndaa vraiment, hein, ɓe sohli waɗaneede promotion, parce qu'il y a des artistes qui sont là, il faut le dire, au fait, ɓe jogii ko wiyetee potentialité. Ɓe waawi yimude, mais problème maɓɓe on ko problème de promotion. A faamude? C'est Diallo qui a eu l'initiative de créer ce qu'on appelle Guinée Promotion. C'est le PDG de Guinée Promotion. Comme no Sali woniri ni président Femme Sénégalaise d'origine guinéenne. Tu vois ce que je veux dire? Donc, ɗiɗo association ji ko yaadayɗi. Kala ko min watta, on est ensemble. Guinée Promotion no faala change de piiji buy ka côté culture, ka côté jeunesse. Et puis man kadi, il y a beaucoup de choses qui arrivent parce que no woodi projet ji wonɗi arde. Hannde Guinée Promotion, dis-toi bien que an Paykun Sare, Guinée Promotion, yaya heɓa studio hoore mum. Mais yaya men heɓa ko wiyetee a faami big maker. Mais yaya men heɓa turanooɓe men vidéo, ko label woni Guinée Promotion, en fait. Les artistes, yo ɓe, voilà, ko label. Yo ɓe ar ɓe signa ka Guinée Promotion. Si ko vidéo faalɗa, promotion télé faalɗa, a faami, si ko sonji laɓaali faalɗa, big maker, a faami, y a tout ça. Il faut ko projet ji wonɗi arde ka Guinée Promotion. Donc, yo jama wattan gila, Guinée Promotion immanaaki kadi mone hay gooto. Ça, il faut le dire, hein. Anndi sen haalɗo hannde wanno ɗiɗo Jama Production. Ça, il faut le dire. Ni tumi yetto. Anndi neɗɗo kala ko watta, miijo ko laaɓi, waɗa ko laaɓi, décida ko laaɓi, Allah walle ma. O, so anndima ko feƴƴi hannde, alhamdulillahi rabbil alamin. Mais a wata tun immaade tun inna a wona e patron. He, wonɓe ɗo patron de multimilliards, si ɓe, woɓɓe ko plateau goro jogino. Ka, non, yewten goonga. Ko non, voilà. Donc, ko ɗum ɗon won ton. Jooni non haray, ko men anndintinta jama o. Fii ka Grand Théâtre, parce que buy no addande men retour ji, haade waɗan grand, il faut laɓɓinen ɗum ɗon. Stade on jama on no anndi ɗon, kaka hakkunde woni. Est-ce que a faami? Stade on kaka hakkunde woni. Mo yehi Grand Yoff, aray ɗon. Mais a wata yoɓde une nuit, iwa Tëngéej walla Bargny, yoɓa taxi 5000 francs walla 10 000 francs. Ara naada Grand Théâtre, parce que ɗon hannde si ko Sayfon tu waɗano, billet 5000 heɓatano. Il faut wone goonga. Ko 10 000 naɓi dow. Sago mon kala arno ɗon naatay, hara heɓaali problème, mo kala heɓa place mum kun. Monsieur Kaba, hiɗen wontidi ɗo e maɓɓe ko fii concert, meɗen anndi on wakkilike onon kadi fii culture Guinée on. Hiɗon tawa e ko addanno men tati tati Habbi Fatako, e hani kadi on décourageaki e nder culture Guinée on. Hannde ko honɗum marɗon ko yewton fii concert Sayfon Boy on à Dakar le 7 juillet, ay ɗon anndi ko e alarbaare o le 7. Inchallah. Ok, ɗo en fuɗɗaade yewtere nden, haray miɗo salmina kala wonɗo ndaarde en fen ɗo. Kala communauté guinéen wonɓe e nder aduna on fof, tawi min Sénégal ka wonɗen ɗo. Haray kala annduɗo Kaba, anndiraa mo Samakala. Donc kala annduɗo Kaba, anndiraa mo Woola Firta. Firta. On faami, so tawi woni on yii Kaba hannde, hannde no wondi e ɓee ɗo, yo anndu Kaba yii ko yoni, yonimmi e maɓɓe, ko ɗum waɗi si yiiduɗon men ɗo. Ko ɗum waɗi si men inni. Donc ko communauté guinéen ɓe wonɓe Sénégal ɗo ɓen lanndino depuis, donc duuɓi feƴƴuɗi ɗo ɗin fof fii Sayfon. Donc ko ɗum waɗi men inni ma men adda Sayfon a Sénégal, men weltina communauté guinéen o, men anndina ɓe toujours ko fii no ɓe weltora men wonta e mum. E fii no guinéen, communauté guinéen on ɓantora. Parce que kala min fof no anndi mi ko culture guinéen on mi woni e mum. Donc noon mi alaa Samba, mi alaa Demba. Donc ko fof mi fotidi. Jooni min noon, mi naatata ko annduɗaa hoore ma, ko laaɓa. Donc, mi yiɗaa birdi birdi quoi. Mi yiɗaa, maanaam mi yiɗaa bonnere yimɓe. Ko ɗum woni birdi birdi? Sa yi menen wonɓe ɗo ɓen, tigi tigi on. Ko neeɓiduɓe. Ko neeɓuduɓe, na ɗum ɗo hawtindiri men. Voilà. Donc mo ɓe no anndi oya. Donc Kaba naata e ko naati o. Haray mi anndinay jamaa on, accee yimɓe ɓen woola. Donc ɓe ɓe yiɗon ɗo, si Allah jaɓi, o programme mo men ƴetti ɗo, Guinée Promotion, Femme Sénégalaise d'origine guinéen, yo on anndu ɗum ɗon, si Allah jaɓi, kala artistijo mo lanndi ɗon e nder aduna on, na Guinée tun. Donc men waaway addande on on tigi. Haray noon miɗen inni jamaa on yo ɓe yaawa arde le 7. Mercredi. E alarba on, min mi inay alarba, tawi min si waawa ngaddogol woɓɓe, préciser-ne ɓe ɗum non. Voilà. E a remi, a remitike suntuure wootere, anndu pute no yaltude walla tiga. Si tawi fof woni boɓo, a remitata to. Haray ko yo yewtuɓe, ko yo ɓe aru, fiyo ñande goo, si ɓe lannditike woɓɓe goo, hara no woodi ko ƴetton. Exactement. Maanaam, toujours yo ɓe ar law. Min yiɗaa argol ɗon buukindira. Donc, mo ɓe inna mi heɓaali tigi, mi heɓaali tigi. Donc, so on ari heure dowaande areede nden, donc mo ɓe soore ticket mum naata e hoore respect, e hoore hara duñindiro alaa. Partir de 18 heures hara, honno damal ngal udditaama. Hara damal ngal udditaama. Yeeyowo ticket on haray fuɗɗike yeeyde. Haray noon, menen ko jam e salam men inni jama on yo ardu. Donc, menen toujours ko respect men, men feƴƴiri noon kam bo ma feƴƴa noon. Awa, a yii ka. Goto piyaka, donc, helaka, toujours piyaka, men seeda e hoore moƴƴere. Men inni jama on yo ɓe aru, fijen jalen. Donc, anndinen ɓe wonɗen ka mum ɓen, enen kadi hiɗen mari artiste ji mo annduɗaa hoore ma. Kon, comme no ɓe innirta hannde Waali ɗon. Hara on non ko non waani en fen ɗo. Haray jama on fof hino invité, fof no invita, wona o na o, ono, na o ma o. Jooni non, miɗen wondi ɗo wano Amadou Bella, wonɗaa hoore ma. Donc, ko weldi ɗo artiste ɓe on, artiste on fof. Haray no gasa kan kadi o aray ɗo hiwro, donc wota ko yewti e mum. Ar yewta. Ok. Monsieur Saliou Lemiro, on anndi yewtere ka jama wela fii menen Allah waɗirino men ni, ko tuma men woni o si men ñaama. Si goɗɗo yalta. Taw fel men ko ɗum hunduko no janɗi, ha? Donc, ɗen wondi ɗo e Monsieur Saliou Lemiro. E haray ko ati kon meɗen salmina on. E hannde meɗen anndi ɗon ƴetti poids njanɗuɗo e fii o concert, parce que ƴettugol responsable ka sukaaɓe siga men buy fottata. Hino mari doole jiwɓe no ɗuuɗi. E hara no woodi mo kala ko faala. E ko honɗum marɗon ko waajoɗon sukaaɓe ɓen? Ay, min mi lanndotaako si yimɓe aray ko si tawi seedete jam. O, première chose, ko law wattuɗen jama on. Anndi concert wano fota ɗo e Sayfon hannde. Wota ɓe ndaaru fii Sayfon ko paykun. So a ndaari Mali, Sidiki. So a ndaari Mali, Sidiki. Ko paykun mo hewtaano Sayfon duuɓi. Fuɗɗi ko Mali fof accompagne mo. O heɓi valeur aduna on fof accompagne mo. Wallahi. N'est-ce pas? Enen kadi sen heɓi, sen accompagne ko men kon, aduna on jokkay en. Sen acciti ko men kon, en jokki ko goɗɗo kon, ko goɗɗo kon heɓata valeur. Guinéen jo hari, ko amata ko Zaïrois. N'est-ce pas? N'est-ce pas? Bon, en iwi ɗum ɗon. En tawi, pardon, DJ, pardon. Ko amayno ɗen Zaïrois kon. Ko amanayno ɗen Zaïrois kon. Jonnen ɓe mbuuɗi men ɗi. Tawi ko culture Zaïre woni ɓe na culture men non. S'il vous plaît. Tagaaɗo, sa perdi culture ma on, haray a majji. Ko mi innata taw avant tout yimɓe men wonɓe Sénégal ɗo ɓen. E siifu aduna on no wa'i non. Sa heɓi concert comme Sayfon, goɗɗo no duwa ƴettude ɓeynguure mum nden fop. Ara sooda billet. Siɗa mari feere waɗa VIP. Si a alaa feere sooda ɗi marɗa feere ɗin, an e ɓeynguure ma nde jooɗɗon ndaaron culture guinéen, mo annduɗaa hoore ma janngo, janngo, ɓe winndoya histoire makko ka lekkol, ɓe lanndoo fayɓe ma ɓen hara ɓe waata trouvude. Hein? Deuxièmement, weltingol wonkil paykun mum, no tawa e ko ɓeydata mo hakkil. Loyru waawataa ɓeydude hakkil. So heɓii ko welata mo, a waɗanii mo, so hooti haray Allah no udditi hakkille makko ɗen. Kono sa ɓittinii mo, a inni yo gaño ko o janngata kon sattay. Donc, jooni non, ko wonɗen addirde Sayfon, finance ɗen moyen ji fof, hay alaa ka e rewaali. Ko fii yo communauté on e ɓiɓɓe Guinéen ɓen, yo consomme kañum kadi culture mum on haa aduna Allah on fof accompagne en, sifa no wonɗen e accompagnirde Nigérien ɓe e woɓɓe goo, e woɓɓe goo. Ko oo ɗoo non yi'uɗen fewndo ɗoo. Pourquoi wakkili ɗen oo financement? Ko golle makko ɗen e golle staff makko on rewi laawol. Donc, hari min mi yi'aali sifa ɗum ɗon e nder men. Wonaa kadi aybingol hay gooto. À part ça, min mi nanay ka saare ga yimɓe no wowla mon porte quel prix ko Sayfon yoɓa. C'est pas important. Non, ore on ɗo no piirane ɗo, 400 millions. Non, il faut, na fii mbuuɗi on wona yoɓude, ko fii concert on. Fii concert on. Ko toriɗen Allah ko jama on. Yimɓe ɓen, yo ɓe ar ɓe assista concert on. Enen organise ɓen kadi, waɗen concert on façon dimension goo. Pour janngo yo taw hara kañum kadi ka fottuɗen wonu mari valeur. Sénégalais ɓe ɓe wonɗen ka mum ɗuuɓe, kamɓe kadi ɓe ndaara ko watten kon, ɓe tawa wa eɗen mari valeur. A yii hannde sa yii Waali en no waɗa ko watta kon, Sayfon no duwa waɗde ɓuri ɗum. Accompagné de. Est-ce que a faamude? Donc haray min ko mi innata communauté on, argol law ka stade ko important. Deuxièmement, yimɓe men ɓen no sutti, ko gooto watta e stade. Sécurité welaa waɗangol millier personne. Ko an waɗanta hoore ma sécurité. Arɗo naati ka stade o yetto yimɓe ɓen hila jogii billetji woɓɓe ɓe ka yaasi. Si naata yalta ɗuuɗi e stade, e jeeya stade on, a yaata ɗo yoɓoya stade 1 million, 2 millions. Stade on no darnira milliardji. Sikka ko an jeyi. Ko sariya mo tawɗa ton on gollirta. A yahata ɗo Real e Barça no suude yi'a yimɓe no ɗa naata yalta. Ko naatooɓe tun yiyata si ballon on gasi ɓe yalta ɓe yaha. Mais enen kala naatuɗo no haɓɓiti yalta e ça c'est interdit. O concert ɗo ko concert professionnel. Jonnu goɗɗo mbuuɗi makko ɗin si yaha. Sa hewti a naati nder ton jooɗa. Sa faala ndiyan sooda. Sa faala boisson sooda. Sa faala hurgo naata. Parce que naata yalta gasata e ɗum ɗo a wata sécurité yimɓe ɓe. Parce que force concert. Tampon ala. Est-ce que a faamu? Bon, si hewti ɗum ɗon, mi anndintina yimɓe ɓen kadi Sayfon. Ɗi mbuuɗi ɗi ɓe nani, himo golliri ɗi. Parce que o mooɓi kala zuuɗo ka album makko. Kadi na e oto ɓe woni e arde. Faalaaɗo o yo immo yaha ka aéroport. Kala mo a yi'aali e équipe Sayfon on, noddu président Saliou Lemiro, inna mo mi yi'aali guitariste jo. Walla inna mi yi'aali piano jo. Andi, meɗen wiide ko sinni live o fijata. Non, non, sinni live o. Eyo, Monsieur, mais goto fof ko avion ɓe woni arde, avion. Sa yi'i ɓe tippike ka avion. Sayfon so tippike ka avion, ndaaru ko accompagne mo kon. Si guitariste jon no mankan ma ta buusu ɗon a lanndaaki lan. Mi jaɓante ɗon. Si piano jon no mankan ma ta buusu a lanndaaki lan. Si batteur jon no manki ɗon ta buusu ɗon a lanndaaki lan. Équipe complet woni arde. Mi jaɓante. Ko mi torto on ɗo. Mi jaɓante ɗon. Ko hollugol taw ka mi faala. E onon daarooɓe la 1000 personnes ɗo, si Sayfon hewti e dimanche, lundi kikiɗe, accee tumbondiren, o waɗa répétition hay si ko ɗo, yimɓe ɓe yiya tawa na birdi birdi. Non, non, c'est promis. Jooni mi jaɓante ɗon seeɗa. Sayfon ko sakkiti on ɗo fof, parce que min mi wondi Gambie. Ko playback o joui. Ko ƴettugol son o, jonna DJ jon. Mais kamɓe tigi e hoore maɓɓe, hiɓe anndi ko woni Sénégal, ko woni Gambie. Ko woni Gambie, ko woni Sénégal. Ka yaha toon fof, ko ɓuri fof, ko ɗo tun pour la première fois, hay Conakry Sayfon no joua ɗo live. Il faut ko ndaare vidéo ji makko ɗin fof. Ka o joui toon fof ko playback e simi live. Donc, mais ɗo ko kanko tigi inni Sénégal, public Sénégal on ko woɓɓe goo. Public Sénégal on ko accanaaɓe. Public, non, non, attends, en yewtay goo. A faami, public Sénégal on ko weltinteeɓe. Depuis morceau makko, debbo ko naturel, yimɓe no nodde mo. Depuis 2017. 2017. Wallahi. Himo noddeede fii yo ar, himo noddeede fii yo ar. Kono o remu haa ɗiggi. So jappi argol. Parce que hari, première fois, ay o live ne aɓal ko ƴetta. O inni, "Allô, Prési?" Ɓee ɗo inni ɓe ɗa. Ha, il faut waɗe live jo nani. Si na ɗum ya, mi yiɗa yawde toon joua playback ɓe dolankaaji. Parce que, non, non, parce que kan kadi mo anndi valeur makko. Ouais, c'est ça, c'est Staff makko no anndi valeur makko. C'est ça, là. Guinée Promotion et Femmes Sénégalaises d'origine guinéenne no anndi valeur makko. Paykun Sare no anndi valeur makko. Donc, neɗɗo on si annditi hoore muɗum, anndi yiɗi public mum on. Il faut waɗanaa ɓe ko ɓe faalaa. Goɗɗo yahata ɗo hannde yaha taƴa 5000 francs CFA, wolen goonga. E nde saare no wayi ni. Taƴa 5000 francs CFA. Taƴa VIP 10 000. Taƴa kadi VIP Prestige. Parce que VIP Prestige on, on sikku tun no seeri. Kono ɓe ko ɗum ɓelta. Mais bien sûr. Surtout ɗo naatuɗo so concert waɗi 20 000 ou 50 000. On 15 000 no memminamo. Memmintaamo. Si a yii goɗɗo ŋaañike tun anndu alaa ɗi moƴƴa. Naa ɗum ko ni watta ɗi feƴƴa. A faami? Donc haray ko hollugol jamaa on yo ɓe ar law. Sécurité on kadi non no timmi. Parce que hannde wano oo ɗoo, walla oo ɗoo, walla oo ɗoo, walla oo ɗoo. Menen men yawaaki public on gaa ton. Parce que ɗoo yaa ɗaɓɓu mbuuɗi ɗin, ɗaɓɓu ko protégeta mbuuɗi ɗin. Exactement. Ɗaɓɓu yimɓe ɓen. A faami? Donc hannde ko ɗum ɗon won ton haray Sayfon Balde, ko live o juyata. Et puis matériel on kadi, o occupaaki fii matériel. Logistique. Wonen goonga. Oo ɗoo, anndi kono men lanto men wonde, ko président o de haa ka o yahata. No woodi haa ka o yahata. Sa faala équipe yaw, capitaine on jonnu mo haɓɓa capitaine makko. Oo ɗoo jonnu mo ko waawi kon. Jonna oo ɗoo ko waawi kon, ko ɗum woni équipe. Mais a waawataa wonde four et au moulin. Wonaa ɗaa, wonaa ɗaa, wonaa ɗaa, a buuƴoroyto ñande ko. Donc haray ko ɗum ɗon won ton ko e hollitugol jamaa on. Sayfon Balde pour la première fois. Sa yii kadi concert o waɗama jour goto, parce que buy no innde men waɗa mo 2 jours. Fewndo ɗo julde no sutti. Yette baɓɓe no faalaa goɗɗi e goɗɗi goo, o faami ko mi faalaa ko. Yette Jallo ɓen. Conci julde ɗi no prépara. Ko yette Jallo ɓen. A faami, kono sa ɗo 2 jours, ya waawi go an encaissude, yimɓe ɓen ara, y a pas de problème. Kono a sonja e woɓɓe ko. Donc ɗo sa woppi le 7, voilà. Hara yahi tata. Non, hara o yahi, hara o yahi. Donc mo ɗuuɗi ni ko muñinta ajjuto. Donc ɓay noon Amadou Bella no ɗo. Kan kadi miɗo anndi mo yiɗi Sayfon trop. Kan kadi o waɗa toon konngol ɗiɗi. Amadou Bella. Si yewti ɗon, sa yi pourquoi mercredi kadi no waɗi cause. Parce que sa waɗi ɗo yimɓe ɓen ko anndi ko samedi, ko dimanche, tout le monde no mari haajuuji. Mais inni men faalaaka kadi gaañugol kala marɗo soirée, kala marɗo haaju mum, yo gollu haaju mum on. Jour Sayfon ko journée spéciale. Peut-être no gasa. Ɗo tawɗen fête samedi, ko ɗo tawɗen fête dimanche, ko ɗo tawɗen juldeeje, ɗum fof ko yimɓe créé. Mais mon frère, pourquoi enen kadi sen créé fête? O jokketaake ɗa sikka. Ay o le 7 juillet. O le 7 juillet marqué, o janngete e l'école ji. Inchallah. Comme non ya ino Amadou Bella salmini yimɓe. Donc le 7 juillet 2021. Ouais. Ɓaawo ko yewtuɗon ɗo, alaa ko mbiyata ɗo sina weltanagol. Nanugol an tun Sayfon no arde Dakar, ɗum ko welo welo njano e amin. Haray la weltani on, mi tawti on e muraadu, miɗo welti mo. Ok, e ardu Sayfon Boy Dakar, ko no yiruɗa jama on e motivation, parce que la anndi ka public wonɗa, yimɓe aray tawama, hay si ɓe annda na woni Amadou Bella. Ah, argol Sayfon on ga honno, sina jama on no weltori moƴƴa, ko tournuɗa o ko Sayfon. Avant date fii argol makko no waɗeede, tawi yimɓe ɓen no heñi yi'ugol mo. Na fii non ko saata ɗo haa tawi jooni ko balɗe seeɗa heddi. Haray jama on no ɓurti préparaade sabbagol mo. Surtout ko airport, yimɓe ɓen no lanndaade lan tun ko honno o yehirante. Walla piiji heewɗi. Ok. E hiɗo waawi men yewtude Sayfon Boy, ay meɗen anndi na hay na otooje mon tun yawata, ɗum ko dolle otooje. E aray jama on no faala, woɓɓe ka aéroport a boyta mo si anndi leer nde warata. Ko wano leer on mo Sayfon Boy yewtata. Mais ɗon non, ɗon men faala, parce que anndi, womo no jogii marchandise seeruɗo. No woodi, ɓe anndanɗaa hoore maa ka stade ɗo a tawi ɗo marchandise. Fof ko sodi la vérité. Ok. Donc, ƴettugol ɗo carnaval ko goɗɗi e goɗɗi ko, parce que hannde, woɓɓe goo si yii mo ton tun, ɓe acci yahugol ga stade. Non, il faut yewten. Bien sûr, bien sûr. Donc, produit on, tant que concert makko on lannaali 7, à partir de le 8, mo waawi waɗde ko faala. Mais a anndi goɗɗo si o sa naata e halwa, a suuɗo. Donc, haray ko anndingol jama on. Sayfon ko e huis clos woni arde. Ɗum ko menen ɗi, menen ay o naati e luuro mabba, men sottoyay. Haray ko ɗo humpitotoɗaa no ardi haa o hewti. Donc, haray carnaval alaa, kono faala ka yoɓa passe. Voilà. Kono faala ka yoɓa passe, haray préparation. Anndi ko on ɗum, parce que min ma femme sénégalaise d'origine Guinée, Guinée Promotion, no adda piiji ɗin. Hannde yii ɗo ka tippiro yoɓinte. Hara ko ya soodu carte ma. Waawa ndaarde. Pourtant, télé ji ɗi Sénégal ɗo. Est-ce que a faami? Awa mo no falayde arrivée Sayfon Balde. Walla yiwde arrivée makko. Ka page Paykun Sall exclusivité, walla ka Guinée, walla ka page Pullo Dimo, walla ka page Wuuri. Haray ko ɗin ɗon men autorise. Ɓen kadi non ɓe soodu carte maɓɓe on goy. Ko ɗum waɗi, na ɗum no inni, ɓe yiyataano mo e page. Kono Paykun Sare soodu carton. Carton non kadi ko carte nayi. Tati je ɗen jari, président jogii gootal, mi anndaa mbo jonta ngal ɗo. Donc haray ko ɗum non waɗi, arrivée makko on gila ka iwi Conakry. Miɗo anndi synchronisation en yiɗo en yewtiren ɗum ɗon e giɗo jamaa ɗo. Ka aéroport ton, nde mo départ ton, haa nde o cippi ɗo, parce que coupay seeɗa. Parce que ɓe jaɓata avion on nder ton, goɗɗo waɗa ton connexion. Ok. Mais hewtugol makko ka aéroport Sénégal ɗo, captiri kadi image on, ɓe annda ɗon Paykun Sare. Si captiri mo ɗon haa ka hôtel, haray ko carnaval on. Ɓe yiyay fof ɓe humpataake. Haray ko on système Guinée Promotion fala addude e France. Awa ɓe ardi e addugol jama en ngala o nani. Haray non ka tigi ko yargol café Touba on ko hawri. Voilà, haray e humpitike wona ko wowi ko yahgol ka aéroport waɗa lappi lappi. Donc ɗum ɗon ɓe humpitike on birdi birdi ɗon tawaka. Ko ɗum woni ko ɓe holli. Haray ɓe holli kala humpaɗo Sayfon ko fiinde wootere, sa yi a yitata, sa woppi kadi haray a perdi. Donc haray non meɗen humpa piiji seeɗa e nder muɗum. Haray ɗon anndi e hannde on addi artiste ɓe buy e propos ji ko woni kon feƴƴugol e nder saare Dakar nden. E tawde hannde no mi yino fokkitori ni, wona menen wowli de, ko bombe. O wi no ɓe yiiri non, ino mari doole. E ko ɗum waɗi sabu hannde si ɗon mari doole? Diawo. Ouais, bon, doole ɗen ko jama on, quoi. Jonno président. Doole ɗen, min mi waawi wiide ko jama on, quoi. Tu vois, parce que wona menen. Kon ko wiɗa kon. Hannde sa nani DJ Diallo, sa nani DJ Diawo, Saliou Leymiro, Paykun Sare, Grand Kaba, ko yimɓe ɓen wondete, en fait. Ko jama on. E ɓe ban kadi, sa wondi e jama, wonda e maɓɓe hoore teddungal e respect. A faami, laaɓana jama on kadi. A faamude? Donc hannde Guinée Promotion, doole ko heɓi kon, ko jama on, femme sénégalaise d'origine guinéen, ko jama on ƴuwtiri ɓaawo maɓɓe. A faamude? Parce que menen, men tawi ɗo association ji buy, on a travaillé, men tawi ɗo piiji bus no créa, quoi. Mais je veux dire que o concert moment feƴƴuɗo ɗo waɗi flash. An tigi nane a seedi tigi piw. A yahi ka concert ka stade. A tawani toon béret rouge ka, mais est-ce que yimɓe piiri ɗon, walla woɓɓe discuti, walla goɗɗo? Ko ñannejo ni, tu vois, donc affaire o ari feƴƴi. O ko ñannejo ni, yimɓe ɓe ngannda. Affaire o ari feƴƴi e jam. A faami, fof welti, moment so waɗi jama o. Donc si ko ɗum men tori ka stade ɗo, parce que menen, sa yi meɗen waɗa sécurité entre nous, parce que hannde ko a pullo kon pullo, enen ɗo fof ko en Guinéen. Hannde no woni wonirta sa hakkunde men jara hay sécurité, a faami, parce que y a le respect entre nous. Donc hiɗen anndi enen hiɗen jogii ko wiyetee teddungal hakkunde men. Kono no woodi kadi priorité ji wonɗi ka État Sénégal. Hannde sa ƴettay par exemple no stade, a rassemble plus de 3000 personnes walla 5000 personnes. Il faut que waɗa loi ji maɓɓe ɗi. Parce que ka moɓinirɗa yimɓe o kamɓe État maɓɓe on, a faami, il faut que adda sécurité. Ɗum ça c'est l'État du Sénégal en fait. Donc haray ko toriɗen jama o, ko yo ɓe ar law. Nanen c'est très important, ko Diallo wonno wolde ko. Le concert ko 18 heures woni fuɗɗaade. Anndi menen concert ɗo ko woni fuɗɗaade ko 23 heures walla 0 heure. Ino mo ɗo. Mais oɗo concert ko 18 heures, woɓɓe no waɗi sikku e sa, min mi faala préciser nan jama o. Ok, o ko 18 heures précise. Haray non e DJ Diallo ko men humpa kadi, haray ko Sayfon tun fijanta men concert o fof ka no woodi artiste ɓe kadi ɓe tawata ka mixi e nder muɗum. D'accord, ɗon a anndi sa ari hoɗo ɓe no jogii mawɗo mum ton. Hoɗo ɓe no jogii paykoye mum ton. Lekki kin ko kin ɗuuɗi kon fof hiki ɗum waɗi jogii calɗi calɗi. Donc haray ɗin calɗi ko ɗum woni ɓe artiste ɓe wonɓe ɗon. Artiste ɓe ɓen, franchement parler, mi wata de Sayfon juyna mo 2 heures temps, 3 heures temps, ronka ƴedde artiste ɓe wonɓe ɗon, haray teddungal waɗaani. Sayfon ko hotowo. Ɓe ɗo men luttiday. Est-ce que a faami? Donc yimɓe ɓen, kamɗo si tawi men ƴettino fof ko haray no Sayfon suyatano. Ko noddi men kon, mbi o concert yo men waɗ ɗum fi Allah e fi Nelaaɗo, ni, ni, ni. Haray no Sayfon suyatano. Donc jama on kan non, ko Sayfon woni ko addata ɓe. Il faut wone gonka. Cette fois-ci, sa men fuɗɗike. Ɓe waɗaɓe ka liste, mi sikki liste on, no 17 personnes ton, ou 18. Ouais, il y a 17. Ɓen no goo wata ñaw. Non, ɓe joyi, parce que anndi ko time, ko ɗum waɗa ɓe fuɗɗi 18 heures. Ah, kala ko son gooto kadi. Est-ce que a faami? E haalani men ɗon, ko sonoro to suka woni arde ton, ka ko accude amen annda, parce que menen si gidi gidi on waɗaali, haray meɗen. Non, heno lam yetta ma. Anndi diyal be e nder kam. Woy ko concert ji waɗay ɗo ɗin, ko lumière stade non huɓɓinte. Wona ɗum ɗo. Woɓɓe no ton hara no ardi e seede mum, no suuɗo, hara ɓe wata suuɗaade. A faami? Donc, ɗo non, na bonki naɓi ton jama o. Kono ko concert ji ɗi Sénégalais ɓen watta ɗin. Walla ɗi eten, wano Davido en si ari ɗo ko watta ko. Ko ɗin men woni e waɗde. Sa change, il faut change. Meɗen tori non kala yahowo, yo charge portable mum haa heewa tef. Nanna fi on. Parce que ara e temps, say fan ko en temps, parce que nde mo naata, lampuji ni fof rocca, hay 7 million naata, rocca. Sonnaaɓe ɓe alaa doole ɓen, ɓe anndanɗaa hoore ma no waawi ɓelkitugol waɗa Snap, yo ɓe mar téléphone ji maɓɓe ɗin ka galle. Non, wolen goonga. Ok. Yo ɓe mar téléphone ji maɓɓe ɗin ka galle, parce que mi yiɗaa yawde ton, min nana concert, say fan goɗɗo blessama. Goɗɗo wippaama portable. Est-ce que a faami? Ouais. Donc, si tawi woni a naɓora e téléphone ma, o ya yaadi e gente, moodi ma walla fiancé ma, jonnu mo téléphone on o jogo. Haa Sayfon ƴawi. Haa Sayfon ƴawi. Si Sayfon ƴawi, waɗa ko attaque on jontaama téléphone o mara ka jiifo makko. Ouais. Donc, il faut, parce que sécurité on, kan anndi ko miiji, kono ko Alla anndi ko watta. Ah, min ɗo miɗo anndi mo neeɓi heɓataa ka jooni. Non, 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 c'est clair. Non, non, c'est clair, parce que sa yi men waɗi kadi, a udditi baafe ɗen 18 heures. 18 heures. Ko yimɓe ma ar sooda tikeeji ɗin. Voilà. Hara watta embouteillage. Voilà. A faami? Sayfon, si yimɓe ɓen hawji, mi wondude e kaami ɗo. Ɓe tawa mo jouer de giggol. Hara ɓe faalta on non morceau, hara o feƴƴi. Et on va pas revenir. A faami? Non. Woɓɓe hara yara no faala ton ngari jinna. So jouer ngari jinna feƴƴi artata. Est-ce que a faami? Répertoire ko innu ɓen wonɓe ton ko professionnel ɓe. Ɓe tawa professionnel ɓe. Album, morceau ji ɗi ko répertoire makko fof, ɓe adday. DJ John ɗo jogoo morceau ji ɗi, arta ɓe sampla. Est-ce que a faami? Chaque morceau makko, no waɗi say fof morceau ji ɗi haa hannde o joué, ɗi yaltaali taw. Ɗi ka album. Parce que album makko on fof, yo anndi ko corona on hanno waɗa dédicace. Hari o ƴetti fof, ka ɓe intata Belvédère pour waɗugol dédicace album o. Corona ari baari. Kono ɗin morceau ji fof o joué ɗi ɗo. Paykun Sarr, haray ko hollugol jaman ko son et lumière. Président. Ok. Abdallah, seeɗa, il y a une tentative, peut-être c'est le réseau. Ah, terminé. Les tentatives. Le réseau. Haray ko ɗum ɗon wonto yo président. Ok, il n'y a pas de problème. Donc, vite fait. On va revenir aussi, hein, par rapport aux Continuez là-bas, il y a en première partie. On a artiste ɓe joué ɓe première partie ɓen. C'est très important. Heure mo jonnuɗen ɓe o convocation. Yo ɓe respecte heure. Artiste wonno ɗo, si woni vraiment a convoquama vers 20 heures walla 21 heures, a yeeyi boosiyaagal, a inni an tu viens à 23 heures walla 0 heure, a tawi Sayfon sur podium, sa jouali, wota blâme DJ Diallo, wota blâme DJ Diaw. Tu auras ta convocation bien précis, heure mo jouata on, e convocation ma on. Si a convoquama 20 heures, si woni ko 20 heures 5 jouata walla 20 heures 10, yo 20 heures tawe ka stade. Vraiment, il faut qu'on soit professionnel. Il faut que kadi wallindiren quoi. Enen kadi, sa yiɗi ƴedde artiste ɓe ɗo, ɓe waɗen en programme. C'est vraiment pour respecter les gens qui sont là. Voilà, en jonnuɓe respect, han fala. Après, kamɓe ɓe adduno en haala quoi. D'accord. Voilà, an ɗo yewtude fii artiste ɓe convoquaɓe ɓen, tawaɓe e programme o. Si ɓe araali e le, haray Si ɓe jouali, ɓe wawata. Anndi ko no woniri? Si innama jooni Paykun Sarr joueur 20 heures 5. O acca 20 heures 15 o ari. O feƴƴi, men artata e makko. Ouais, voilà. Si mo faala, si mo faala yo seyti. Parce que sa change e goɗɗum, a change e fof. Ouais, ouais. Si innama Kaba joué 20 heures 30. O jooɗi ka 20 heures 30 o ari. O noddama laalo o ƴawaali. 20 heures 31 so ari o ƴawata. Awa Guinée promotion ardi en. Voilà, parce que Mais il y a une chose qui est très importante. Ouais. Les premiers actes, les premières parties, artiste ɓe ɓen ɓurɓe ɓen, ɓe ara e hampara, si ɓe ari, au lieu yo ɓe yaw ka artiste ɓe ɓen doit won ton, ko yawgol toppitagol affaire jiwo e ka public to e fiilondirgol. Faamude. Ɗum ɗon si waɗi, a artiste jo. A noddama ka podium, hiɗa fiilondir to e jiwɓe. On n'a pas le temps, on passe. Ça, il faut le dire. Artiste jo, wona e place artiste jo. Sa gayni ko watta kon. Sa ɗaɓɓa e rewɓe, ya ɗaɓɓa rewɓe. Mais le moment de spectacle, il faut que ɗi respecte heure on quoi. C'est important. Sago amen, Paykun Sarr, tigi tigi ɓay nayi suuɗi ndi yo Kaba. Sago amen, 23 heures 30, Sayfon ƴaway. Voilà. Meeɗa waɗde pour la première fois. Pour la première fois. Pour la première fois. 23 heures 30 minutes, ko ɗum waɗa ka programme, o ƴaway. Inchallah. Te so ƴawi, o honkay taw o 2 heures temps so cooci. So waɗa ko. Awa jama. Voilà. Wonirɓe leyɗe Porto, faalaaɓe yiide fijundaaru Sayfon. Ouais. Ko min wowlan ma, DJ Diallo, Paykun Sarr ko drone. He, ɓe waɗay ɗum. Ɗum en drone na? No drone. No woodi. Drone waɗay? Haray, Allah. Juulu ko ɗa lalata ma ñalande ngen. Ya complexe de mon ami frère himo inne wuuri giɗo jama. Kala drone, bon, drone on, hay 2STV adda e caméra ji mum, mais ɓe golda e giɗo jama. Parce que image ji ɗi ɓe watta ɗin hikka, ko image ji international. Ay image no golla 2014 ɗo, ha joni image no gollude. Ouais. A on image on non, ko on ɓuri on men faala. Ko ɗon min ma 23 heures 30 minutes. Mo ara si Paykun Sayfon joué ngari jinna. Ko kanko tan hoore makko de, na Sayfon. Voilà, ara jama Sénégal ko mottindiri en ɗo ko fii humputugol on ko fewndi ko saare Dakar ɗo, wanaa fii haray min miɗo mari doole, ko ɓee ɗo mari doole ɗen. Ay ɗon anndi sondo e saa'i men yewtay on, men anndintinna on ko fewndi kon e actualité culture et politique. Haray ɗon anndi ko mi torto jama on fof, kala ko waɗi ɗo annde dillay birdi birdi. Haray kadi on humpitaama, mo kala ta paro maki o fii yaarugol ka aéroport o yiyataama ton. Donc haray ko halda fotta, ay ɓe inni mo suuɗi ma fure, ko yaha bo mo ka berke. Donc haray ko halda yo fotte ka stade Iba Mar Diop. Si ɗa faala humpitaade ko ɓuri fanɗude, ɗa waawi yahugol ka page DJ Diallo, min kadi ɓe kala mi heɓi ko mi kaptani on, ferano on ɗo, humpito ɗon. Haray noon miɗo humpiti, ay, wonmo fenaande mum wari o, ko karamoko makko yejjiti. O wii men, Sayfon à partir de 5 heures. Ko an non anndi. Ay non an anndi le 7 sa yaali a yitata mo. A meeɗay ndaarde mo e télé. Haray ko torndirɗe. Ko jama on fottu ton. Ɗum non miɗo anndi. Surtout law. Ɗum non mi anndinay. Mi anndi enen Guinéen ɓe wonɓe ɗo ɓen, toujours enen ɓurɓen ko 2 heures du matin yahata concert. Haray rompi. Jooni non e ngal ɗo, Diallo haalanii ɓe. Partir de 23 heures 30. Yo on anndu ɗo habbaaɗo on haray ƴaway. Jooni non ko onon anndi, so tawni ko ko waynondiral. Awa, on faalaaka yiide ko yimata kon, awa. Hadde 18 heures dal, haray dambuɗe ɗen. Anndi Kaba, anndi ko no addi ɗum ɗon? Naam. Concert ji ɗum waɗay ɗo. Artiste on ara, yimɓe ɓen daro gila e minuit, 0 heure, haa e 3 heures du matin. Artiste on ara joue deux morceaux ou trois morceaux, mooɓa clé, bagage mum inna yehi. Non, biyo. Est-ce que a faami? Ko ɗum non, sa change, yimɓe inni, sa change, a change. Few. A yaali menen ɗo fof meɗen ngula, o arata ɗo kadi o ronka waɗugol ni. Yimɓe ɓen sikki mbuuɗi buy yalti, kono Paykun Saare, Paykun Saare, sa yii waɗaama jour gooto, ko yimo haa yimɓe ɓen tigi inna, men yonni. Ɗum ɗon yo yimɓe ɓen, yo ɓe haɓɓito moƴƴa, ɓe amay haa ngal koyngal ƴetta Diallo ɓe majja toon. No woodi ko mi wattata ɗon. A yii kala wonɗo Dakar ɗo, no anndi koy ko fewndii ɗo. E arɓe ɗo hooti ɓen kay no anndi ko fewndii ɗo. Min hannde si miɗo waɗa ɗo président, carrière on na hannde o fuɗɗi koy. Depuis duuɓi jelu, min miɗo tawa e waɗuɓe premier concert ka stade Iba Mar ɗo. Mawɓe wonɓe Sénégal ɓe fof lan acci ɓe waɗde ɗo concert. Ko min créé ɗo e waɗe concert. Ko menen e DJ Diallo en créé ɗo yo Pullo Fuuta waɗu soirée e boîte, hannde hay jiwum waɗay toon anniversaire. Hari si men waɗi toon soirée ko kaafaaje waynodirta yimɓe ɓen. Parce que yimɓe leydi ndin hari ɓe gayna en considéré. Men rewi reweteeɓe des fois hannde jiwum to so kunni yahay ka boîte waɗa anniversaire. Tawa anndinaani en a wi'i ɗo ko honɗum men waajotoo sukaaɓe ɓen, walla ko honɗum jonni men doole. Doole ko nokku ngootu woni. Anndi doole ko honto woni? Première doole tagaaɗo. A golla e golle laaɓuɗe. Tawa si ɗa jooɗi yeeso ɗi caméraji ɗo ɗa wowlude. Gooto noddataa ma ka téléphone ɗo inna jonni tan ko joganɗaa mi ko. Surtout ça. Première chose. Deuxième, tawa si ɗa jooɗi ɗo ɗa publicité fii Sayfo. Tawa Lama Sidi ɓe noddataa ma ina jonni tan mbuuɗi amen. Troisième programme, tawa si tawi ɗa jooɗi ɗo ɗa wowlude. Hara ɓe ka stade, hara ɓe humpanoo ka honto wonɗaa eɓe faala ma yiide. N'est-ce pas? C'est-à-dire haqiiqa quoi. Jogoɗaa haqiiqa. Si a alaa hay 1 franc, jogoɗaa haqiiqa. A mooɓindiri mbuuɗi yimɓe ɓen fof a golli. Sa jonnitii ɓe, ɓe fof maɓɓe janngo sa aranii ɗi fof ko mbuuɗi ma. Laaɓa. Sa joganike aaden gooto mbuuɗu, si a ñaamii mbuuɗu makko, a rewtataa ka on ɗon woni ɗon mukk, hay si tawi woni aljanna ma on ko ɗon woni. Donc, haray min ko mi innata, doole ko on tigi jogii ɗo kon e force. Min ko mi président, ɓe mi laamii ɓen fof no jogii otooje. Mi alaa oto. Anndi ko ɗum waɗi ɗum. Donc, Muhammadu ko yiɗano, yimɓe ɓe yiɗano mo Makka, kono ɓe hoolii mo. Kala heɓuɗo mbuuɗi yaha ñento halfina Muhammadu. Kono hay gooto faalaaka Muhammadu yo fewju e hoore mum. Kono noon ɓe hoolii mo, goɗɗo halfinta neene mum, halfinta ɓe mum. Kono halfinay Muhammadu. Voilà. Est-ce que a comprendre? Donc, Association Sénégalais d'origine Guinée e Guinée Promotion, waawɗo ma innude fewndo ɗo, sinaa o yeeta mo anndi ko hombo e hombo won ton. Woɓɓe jooɗoda e wonɗo Guinée Promotion hara no ño'ude. Woɓɓe jooɗoda e Femme Sénégalais d'origine Guinée hara no ño'ude. Woɓɓe yaha Europe wowla fii maɓɓe hara ko kamɓe e maɓɓe jooɗodi. Donc, mi waawma innde ténor ji wonɗi ɗo ɗin hannde ka visibilité e ka communication. Ɗin ɗo Paykun Sara, ɗin ɗo DJ Diallo, ɗin ɗo DJ Diaw. Ko wattotooɓe ɓee ɗo heɓotoo ka saare ɗo, kono ɓurɓe ɓee ɗo alaa ɗo. Si enen ɗo en jooɗike en wowli huunde, communauté men on no mari confiance e men. Et ensuite, min si mi jooɗike mi jaɓi hay président wonde ɗa inne ya wonu, tawa wakkilaaki. Ça dépend ɓe laamotoɗaa ɓe. No woodi lamminayɓe ma jaɓata. No woodi no woɓɓe hay so ɓe lamminaali ma ɗa faalaa laamaade. Mi toroto en, yen kala ko wowlanɗen jamaa on waɗen. En, mi toroto en, Sayfo on kadi ka o woniri o kanko yimɓe makko ɓe yo anndu Sénégal no fadi ɓe ko ɓe meeɗaa ko fadeede. Yo ɓe waɗu ko ɓe watta kon fof haa ɓe ara ɓe weltina public Sénégal on, parce que Sénégal no yiɗi consomugol Sayfo. Ka hammuɗaa wo, ka hammuɗaa ko ɓe faam, kala hay Guinée, ko Sénégal ɓuri consommude Sayfo. Si golle maa ɗen koye moƴƴe goɗɗo. Donc, jooni noon, so yi wano 1000 personnes no jooɗii ɗo, waɗi ɗo ɓuri minti 30. Voilà, min ko min na birdi birdi. O kala no jogori ni téléphone mum. Mais c'est pour la première fois, Sénégalais ɓe ɓen, les Sénégalais, artiste Sénégal fof ɓe ɓen aray concert pour le Fouta. C'est la première fois. O si no golli, no golli. Est-ce que a faami? Hannde, menen, hannde men anndi ministre République no ɗo. Ɓeyngu makko ko Pullo Fuuta, men ɓooyi woni ko kanko noddi men hannde, min no aray ka stade, parce que ɓeyngu makko ko Pullo Fuuta. Mais duuɓi jelu, meɗen waɗde concert himo ɗo, innaali men ko Pullo Fuuta. Ko parce que ko Sayfo. N'est-ce pas? Donc, haray min ko mi toroto communauté men on. Enen kadi aren batowal men fokkutungal ngal, naɓen ngal haa ngal hewtoya yimɓe ɓen ara bakko e maggal. Inchallah. Wota e jokku bakagol batooji yimɓe tun, so ɓe faalaa ɓe tippinay. Sayfo no fokkitiri ɗo ni. So yahi haa e niveau goo o haaɗi, en heɓay jooni ɓurɗo Sayfo. Neeɓataa ko dogante yahe Nigeria, dogane yahe aduna Allah luttuɗo on. Enen kay doge are ka men. Artiste jo, footballeur jo, no waawi naɓude pays mum on ka pays on hewtaano. Donc, haray min ko mi toroto communauté on. Le 7, mercredi aroowo. Ko nouvelle, ko ñalaande heyre. Alarba. Ñalaande alarba aroowo. Ko ñalaande heyre nde wonɗen e créande public guinéen, communauté guinéen on Sénégal. Tawa yiɗi añi, yiɗi añi maanditotore. Tawa si nde hewti tun ɓe annditay ko Guinéen ɓe jeeyi. Ɗum ko ɗum ɗon min mi to. Haray ɓe holli kamɓe Guinée Promotion, chaque mercredi wooday ko ɓe waɗani Guinéen ɓe, ɓe woni ka internet, woni ka concert ji. Haray ɓe holli de, min fixi date kala concert waɗoowo ɗo, concert maɓɓe ko mercredi. Jooni, exclusivité on. Telema Sengo, parce que o mo okki ma nagge, okku mo ngel ɗo. An a heɓay exclusivité. Kelane mo Paykun Sale quand même. Ah, on jaaraama. Golle makko ɗen joni. Golle ma ɗen joni ma. Yo laaɓu. Menen, si ko affaire qualité image walla goɗɗum goo, a mantata men, min mantata goɗɗo e mum. Parce que ko e nder mum men woni. Kono min miɗo yiɗi neɗɗo yiɗɗo golle. Hara a añana. Yimɓe ɓe no yinu Paykun Sare no bongi. Tije Diallo ko feetu. Mais andu ko, non, attends, attends, attends. Non, ouais, ouais. Non, mais andu ko falla. Tant que nene ma ba ma jibi ɓe, ɓe inani ko a feetu ɗo. Andu ya e jam. Parce que si a feeti tigi aduna fof andi a feeti ko ɓen sidan ko toma goy. Donc haray sabotage on walla innugol kaari ko ni way, kaari ko ni way, kaari ko ni ko Allah andi moƴƴuɗo. Toujours min neɗɗo ñande o waalo julde ko Allah nato aljanna. Ɗum non ko kanko tun andi. Donc haray o concert Sayfon ɗo. Arsi ke on hikka. Mi anda de ko arta. Hikka ko menen Allah jonni. Ɗum ɗon kam non si. Yo ɓe jaɓu. Donc goɗɗi e goɗɗi goo kan non no arde. Parce que o Guinée Promotion Femme Sénégalaise d'origine guinéenne. Mais memmino seeɗa ka ngoma. Ko gokkuni memmina. Ko gokkuni. Ko ɓen ta cira ton ko memmina. A faami? Mi sikko ay ka Sayfon arde. No ɓiƴi kam. A goɗɗi e goɗɗi goo no arde. Kono noon Alba Yalla ɗi partenariat njaatiganno ɗo wuuri giɗo jama. Ɗum ɗon men, ɓe iwoya fof ko feƴƴi Sénégal ɗo, men humpitay. Ɗo kala ko feƴƴi ɗo. Hay goɗɗo maayi men publicité. Men anndaa so maayi e so maaya. Hanki min ni ɗo Alhaji Biro maayi, ɓe wina kam min yo ɓe accana. An ko inni a maaya, maaya. Tawi on tigi accanay ko ɗon o rewata. Voilà, haray jama, yo Allah dande nawna waalo a yaal ka concert Sayfo. Haray fof no noddita e hoore teddungal. Meɗen anndi jama on no wakkili, no woodi déterminé. Haray non ko mi anndintinta on naatugol ngol kadi wanaa yo on yejjutu. Sabuna wanaa kado. Si weli haa, e no waawi on waɗande ɗum gratuit. Men jooɗo ɗon, men inna so on waɗal concert gratuit, men jaɓata. Kono si feere no wooduno, so ɓee ɗoo jooɗike ni hannde, ko maa ɓe addana on Sayfo. Ko yore plaisir. So on calculi ko ɓe finansata podium, ɓe yoɓa billet avion, ɓe yoɓa artiste ji, e yangi, e jooɗagol ka woni. Hôtel. En waata ɓe yoɓude. Ɗum ɗon goɗɗo waata hettude mbuuɗi ko hokki e nder mum fof. Woni ma promoteur no mari mbuuɗi, accu haa junange, a annday. Donc, haray ko torondirɗen, ko en ar wallitoɗen Sayfon Boy, wallitoɗen ɓee ɗoo kamɓe kadi ko ɓe heɓi ko ɓe itti ton, hara ñande ɓe yaani o, darani ɗen ɓe, ɓe waawa en wallude. So e hannde en décidi waɗugol o vidéo mo 1 heure de temps, enen e ɓee ɗoo mo kala no mari haaju, haray ko fii en fottu men humpita on, wanaa sama kala jokka. Arrivé Sayfon Boy on, ɗum ɗon kadi on humpito. No feƴƴinirten non kadi fop. On yi'ay, hara no laaɓani on poy. Kala mo yaali pati mum ko ñande. Ka. Haray ko ɗum. Ça fait kono Jallo yewtiri non, yo ɓe anndu non ko tekkere nden ni, dongal ngal no ari ɓaawo. Inchallah. Voilà, no luttani en ɗo wano 10 minutes. Haray e ko mi toroto taw, ay ɗon anndi hannde hiɗon mari doole e saare nde. E E anndi jeunesse on kadi, e ɓe yiɗi tawde kala ko watti ara ɓe information. O yi hannde on noddiran ɗo, téléji no woodi, radioji no woodi. E ko juste mewnere, e montrer que les Guinéens, vous êtes fiers de moi, comme je suis là. Kala ko waɗata, sinaa ko min woni faalaaka tawtude, haray ko min itti hoore am. Kala kadi ittuɗo hoore mum e nder mum, haray kanko itti hoore makko. Haray ko tortoɗen taw Guinéen ko woni ɗo ko fof, haaju men fof ko haaju men goɗɗum, parce que ko wiyata ko hannde sa walli lan mi heɓi ko Lagine mi naata. Ɓay ko Saare, naataƴugol o premier jour, premier jour ko yiɗen, kono action mo doginɗa ka passe ɗo. Inɗata goɗɗo golli nan perdi. Go'o. Arɗa ta jonnanjo min a hirondirta. Honnêtement. Hino moni. Inɗa fewndo min accu piiji gono ton. Mais o respecti. Hannde ko ɗum hokku ma ɗum. No woodi woɓɓe goo, hiɓe o ma ndaarde, ɓe weltano ma, an non woɓɓe ɓen, ɓe naadete e piiji goo. Woɓɓe ɓen, parce que inni hannde, hannde goo goo, sa arsike ma on, gooto wata ɗum jattude. Si tawi on no jogii mbuuɗi ɗi dooran jonde, ɗi taaroto haa Guinée, Côte d'Ivoire, États-Unis, mi endoto ɗi par force. Donc, ko ɗum ɗon jama on doit faamude. Haray, Kaba no woodi kon ɗaga entaade, mi sikki haray remercier kadi. Ça fait, komi anndinta jama on, ɗi programme ji ɗo, menen ɓe yiɗon ɗo, Guinée Promotion, Femme sénégalaise. Femme sénégalaise d'origine guinéenne. Donc, ko ɗum ɗo ɓuri fanɗude e ko ɓe eɓɓi waɗugol. Takku ɗon Kaba le Boss, accu ɓe. Kaba le Boss avec Balde, le Boss. Le Boss. Eyo. Amadou Bala. Le Boss, min ko boss ji tun mi woni. Amadou Bala le Boss, depuis marché HLM. Donc, Ɓay ko Saare le Boss. Non, ɓeɗo kan anndi, ɓeɗo ko bono, ko no anndi ɓe. A faami? Donc, e wuuri giɗo jama. Ouais, le Boss. Haray, jama, yo on anndu ɗum ɗo ko tekkere nden ni, dongal ngal no arda yeeso. Haray non, menen de, ko men nata on. Kala ko men wolani on, jogore ƴakkirde ɗen. Donc, men wolta men. Parce que non seulement fii yo men wol ɗum. Haray, donc, jama on yo ar law. Jama on yo ar law. Donc, mo ɓe arda e respect, aron fijen. Donc, toujours menen ko weltinta communauté guinéen on men woni e mum. Haray, fof no invita na o ma o. Donc, wassalam. Ok. C'est que on anndi patron si ɗuuɗi kaalis, haala kan wata mo. Allah hokkitama fof. Ale, kaalis on no ɗuuɗi, awa yalla. Non, inno, amina. Amin, amin. Allah hokkitama fof, parce que kamɓe, Paykun Saare, mi ara, mi rewa ɗo, mi wayno, parce que temps on ɗuuɗa. Donc, haray vraiment, déjà, on te remercie. Donc, wiɗa ko naane. C'est très important. Télé ji no heewi ɗo, il y a plein de radio. Hannde sa yi men jonni ma o exclusivité ɗo, c'est parce que no woodi gandanɗaa hoore ma, quand même tegu ma quoi, c'est très important. Parce que fii on non, an kadi ko wonɗa waɗde kon, tu le fais pour la communauté, ko leñol ngol wonɗa bambande, donc tu te sacrifies pour la communauté. Donc, menen kadi, kaka culture men woni. Parce que hannde ko wonɗa waɗde kon, e ko mo woni waɗde kon, il faut que yaada. Parce que fii on non, tu fais ton combat à côté, menen kadi combat men ko combat culture. A faamu de? Donc haray, min je donne rendez-vous tout le monde, ɗum ko alarba ara o ɗo mercredi à partir de 18 heures. Sa yi non la institut de la wolde heure on, ko jama on aru law. Parce que an ko fii on non, woɓɓe goo aroyay ton e noddugol ma téléphone, walla ino e DJ men ɓiƴike, walla la mi sooda billet. Sa ari law, a soodi billet, a naati, a installike. Si ko ñaamete, a heɓay nder ton. Si ko yarata, a heɓay nder ton. Il y a tout là-bas, il y a les toilettes, il y a tout là-bas à l'intérieur. Donc, stade on no mari sécurité garantie, a faami? Donc, haray min, je donne rendez-vous mercredi à partir de 18 heures. On remercie tout le monde. Je remercie Wuri Guido Diama, Amadou Bella, Grand Kaba ɗo. Donc, on remercie notre président. E kumpay kumpay. Voilà, DJ Diallo aussi. Mamadou Alpha Bari. Mamadou Alpha Bari aussi. Kadi anndintinɓe. On n'oublie pas aussi Badou le boss. Yimɓe ɓe yiyay en live. Siphon Boy. Répétition. Siphon Boy ko DJ Diallo wowli kon, parce que ko live wonde. Il faut que ça soit clair. Siphon so départ Conakry ka aéroport. An Paykun Saare. Haray ko DJ Diallo jonnuma exclusivité. Ya synchronise Paykun, non, Siphon à l'aéroport. Parce que il faut le dire, hein, Siphon, il a beaucoup de respect envers Paykun Saare. Hannde mi wowla ɗo live. Parce que o nuli nelal, haalane lan, hollitane lan concert an on Paykun Saare. Non, avant tout d'abord, Siphon, avant qu'il devienne Siphon, ɗon anndi na ɓe walluɗa ɓen fof, yimɓe ɓen anndi. Non, il a beaucoup de respect envers toi. Et aujourd'hui d'abord, nous on a décidé de soutenir les jeunes. Parce que hannde si Siphon woni au top, na anndi ko pullo musiɗɗo. Hannde si a jayani ɗo e ma, hay si en piini. Min ni DJ Diallo wallantam yaw kaso. A daroto. Koore am, hay si tawi en piini ɗo jooni. Plusieurs l'autre. Hannde onon ɗo fof yiyata ko gooto e heɓatuma les. O anndi woni nodduɓe lan, innuɓe lan, wata mi yaw o concert. Il y a des gens qui m'ont appelé parce qu'ils ont peur de moi. Kono kam mi yawno l'Obélisque ɗo. Aya tawi Sofi, fof no waɗa ho ha. Ko o nangimmi ɗo. Woɓɓe no pooɗirammi ɓaawo, o ara o duña ɓe. So hino men yaltiri ɗo. Ko namba. wara. Fii on ɗum, parce que moi, je vois, y a rien. Mais toujours, vous comprenez? Ko fans ɓe ma ɗum on non to. Donc, ko torondirɗen, Sayfon Boy ko giɗo yimɓe ɓen fof. So hannde himo sattini ko sanzangol jamaa on, hara gollaali meere. Hannde hay gooto yelaaki finition Fatou Lisa walla Binta Laali, walla Petit Yero. Hannde sago men si Sayfon tappiiɗo duuɓi 10, ay alaa ko ari luttugol, alaa yo vidéo live luttata. Ɓe mi tawno buy deƴƴiino, parce que si ɓe wowli, haray lanni. Hannde ɗa waɗi woɓɓe ɓaawo ma, wonde a arataa ɗo ka gollataa ɗo. Fii on ɗum, parce que tu as autre objectif. Ayi ka. Donc a faalaaka luttude e ɗum ɗo. Mais foti ɓe accataa ɓe ɓaawo, hara ɓen ɗon kadi si ari ɓen na waɗa DJ Diallo, ɗum ɗo, ça reste dans l'histoire. On faami ka? Ko ɗum torondirɗen mo kala ko e waɗu ko moƴƴi. Sa laɓɓinii ɓernde ma nden, golle ma ɗen moƴƴi. Si ɗa faala addoya Michael Jackson, si ɓernde ma nden moƴƴi, a heɓataa. Surtout. Hay addoyɗa Michael Jackson, hara ko Michael Jackson ma invité. Sa waɗi ɗo concert. Sa waɗ huunde kadi, ta gooto waɗiri huunde ittere mon. C'est ça. Sa waɗiri huunde heen, ko heen yaltata. Wallahi. Sa waɗiri huunde bonheur, fii yo moƴƴan fof, a heɓay. Min mi arno tawi, wallahi mi waɗayno vidéo live, mi jogoo téléphone 1 heure de temps. Hannde, on yiɗo ko matériel on ko mi jogii. Hannde ngila on puuli ɗo ari. No gasa janngo ara miɗo jogii siga majji. Ay, aduna ko sabu. Sa, kadi sa jindata, a découvrata. Wallahi. Donc, kala ka yawɗa a heɓay ganndal. Haray ko torndirɗen jamaa on, Sayfon ko Davido, hannde sa yiɗo Wally Seck. Sa yi tun oto makko, a taway, kono le fof so ɓuraay. Et puis, ay ka wonɗa ɗon, surprise mo wonanaa ɗum o arde ton. Mo yimɓe ɓuri kadi faaleede Sénégal ɗo, mais wolta non innde. O aray ton waɗana en morceau. Min ɗon wowlay ko. A woori e haɓay. Non, surprise. Non, parce que a anndi concert vite mo wonno 2014 on. Ko maren on ko vite an ɗo. O ari mo waɗi pante ɗo, yimɓe ɓen hakken ko de o eni fii duma fii duma. A nani wolof? Wo ɗo mi naatata ɗo. Parce que no heewi, beaucoup de monde. Tawi mo doit jouer Caserne, mais anndi Caserne e ɗon woɗɗondira. O yehi, o noddi Philippe Montero cippi tun kanko ari. O fuɗɗi lanndo ɓen. Mais tout est possible. Sécurité on tigi inni ɓe wata ɗum annaade. Après min, o inni kon ko gis nga ma rek baax na. Ɓay a yii lan tun gasi. Min ni on, min ɗon mi haalanay on. Hay ɗon ton Macky Sall tan alɗi mon. Donc haray ko weltanagol ma, weltano jama on fof fottuɓe ɗo ɓen. Mi nodda staff an on kadi, pay koye gono. Are ɗo, are ɗo. Onon kadi ɓe yawon ɗo, parce que anndi. 1000 personnes ɗo no jooɗi ɗo no gasi, parce que ko hollugol ɓe o Guinée Promotion Femme Sénégalaise d'origine Guinée, si Sayfon lanni, no woodi programme ji ne arde. Mbeɗa jogii programme e monsieur Wuri ɗo, e artijo makko, e goɗɗi, e goɗɗi goo. Donc on darto ɗum ɓe yaw. Voilà, on darto ɗum ɓe yaw. Sikki ɗo, laaɓi ka. Oɗo o ndaari la, ko mi yoɓude internet makko. Non no wonduma e buy. Jooni hiwrondire e maɓɓe ɗon, walla kuppu ɗon hiwrondire e maɓɓe ɗon. Parce que anndi sa kajjo yeytay ka o moƴƴi to. Anndi sa yaade e woɓɓe, kamɓe kadi okkuɓe visibilité. Ta añanɓe. Donc kamɓe kadi ɗum ɗo tun ko ɓe yaha ɗo kon courage ay ɓe. Donc onon kadi salmine jama. Parce que ko ɗum ɗo woni Guinée Promotion Femme Sénégalaise. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Fans ɓe am ɓen e fans ɓe DJ Diallo ɓen e fans ɓe DJ Diaw ɓen e fans ɓe Paykun Saare ɓen, meɗen en direct ka Paykun Saare. Haray ko min inetee Touré Serifou Mali Mali. Ok, miɗo salmina on gooto kala e mon innde mum e yettoode mum. Kala non annduɗo no anndi Touré Serifou Mali Mali, min non base an on ko Thiès. Min e DJ Lamisso, base amen on ko Thiès. Haray miɗo luwi biiso am, miɗo yaade Thiès, mi yahay ton e talaata ko ton mi waalata e alarba on bimbi, inchallahu. Mi arday. Applaudissez pour lui. Haray tigi tigi on hannde meɗen ka Paykun Saare. Naa ka birdi birdi. Wonaa ka birdi birdi hannde men woni. Haray rendez-vous on. Il faut anndinaa ko piyon ɗum addu maa ɗo. Ɗo ko addi mi ɗo, miɗo iwri waɗugol carnaval nii nii. Ngari jinna. On faami, ngari jinna. Ko hannde non men fuɗɗi. Ono Thiès non, habbela mi yahay. Mi hewtoy ka mon. Donc, suuke Ceerno Bari. Le 7, mo neeɓi o heɓata place. O heɓata place, 18 heures. Waɗa doy non. Non, mi waɗay doy. Ok. Avant tout d'abord, mi salminay fansu ɓen fof, fansu Paykun Saare. Paykun Saare, DJ Diaw, DJ Diallo, Grand Saliou Lemino, Grand Kaba, e wonɓe ɗo ɓe fof e giɗo jama. Hara yo ɓe faamu ɗum, hara nde anndaande fuɗɗike mayde, mais hannde ko Sonko. Mais yo ɓe anndu tun, inchallahu. Ko ɓe wi men sansa e nder Sénégal, ko yo ɓe anndu ka page Paykun Saare ɗo, men sansa e golle ɗen Sénégal ɗo. Mo adday ɗo artiste, laaɓay poy. Ko gojoy, golle ɗen laaɓuɗe poy. Ka men yi'e hara men alaa sens interdit, a faamude. Hara mi tori communauté Guinée e jonni juuɗe, laɓɓina ɓerɗe ɗen. Gollen, heɓen victoire e mum, e Allah hokken victoire. Mais non mercredi, inchallah, alarba. Walla wi'a alarba. Ɗum non ko faɗɗiti janngo ko e jooni. A faami? Alarba o à partir de 18 heures, min habbi. Njaareendi ndi stade Iba Mar Diop. No wulɗa. Ko hay njaareendi no faala Sayfon Dakar ɗo. Njaareendi. Merci, merci. Bon, merci. Ay, koy Paykoy. Ko ɗum woni Paykun Saare, ko ɗum woni Guinée Promotion. A ɗeltay ɓe ka haala. Parce que haala ko ko haddete. A ɗeltay ɓe ka haala. Ɗeltaa ɓe ka yewtereeji. Ɗeltaa ɓe ka communication. Ɗeltaa ɓe ka yaadigal e jamaa on. Donc, haray ɓay na, hannde ɓay miɗo anndi piiji ɗi no arde. Haray kala faalaaɗo réservation, fii ɗi t-shirt ji, ya waawi contactude DJ Diawo, walla nodda koye Paykoy. Ɗon no waɗi numéro ji ɗi? Numéro ji ɗi, parce que a jooni dolokaaji ɗi no marsude. A nodda e président, parce que fii affaire t-shirt tan, buy no tampina mi ko DJ Diallo, DJ. Min affaire t-shirt mi occupaaki mum. Affaire t-shirt, non, mais c'est normal. Ah, voilà. Eyi, kala ɗa mbuɗɗiɗi ma o sama ko mbuɗ tati yaltu. Donc, ko ɗum ɗo, donc, haray en weltanike jamaa o fof. Wonɓe waɗde commentaire ɓen, ko moƴƴi kon, mi weltanike ɓe. Wonɓe commentaire ɓe ko boni kon, mi weltanike ɓe. Jonni ɓe numéro, ka ɓe heɓata dolo goy goy. Voilà. Toujours doy goy. Donc, taw précisane ɓe, kala yeyɗo on ticket, wi ko entrée Payko, entrée Sayfon Boy ko fenaande nani. Ɗum noon de, ticket, attends, mi ndaara ɗo. Ticket ji ɗin accitaama wo mercredi à partir de 16 heures. 18 heures, sa ari a sooday ticket ma. Ko an non anndi sa waawi yawde ɗon waɗa, parce que ticket mo ticket, chaque ticket gooto ɗon no woodi secret wonɗo e ticket mo anndata. E nder binndol ngol a anndata. Donc haray ko teddungal jamaa o, ticket ji Sayfon ɗi alaa ka yeeyde Sénégal hay nokku. Ko e alarba ɗi yeeyetee. Ɗum kadi kaka stade tout wata yawde. Sa yeeyi, si ko Pikine, ya waawi dawde bimbi, walla nodda men jonte ɗo numéro. Mo noddata yaha ɓe yeeyma ticket ji ɗin arta. Mais à partir de 18 heures ticket ji ɗin accitete. Ɗum ko teddungal jamaa o. Kala kadi yeeyɗo t-shirt Sayfon nokku goo, hara ɗi logoji ɗo tawaaka ton. Haray si a nanngaama ko an waɗi erreur o. Parce que artiste on tigi tigi no anndi fii ndu muraadu. Il faut qu'on soit clair. Donc ko ɗum innuma Paykun Saare, piiji ɗin sa changé ɗi a haway fof. Haray ko ɗum won ton, haray mi weltanike ma. Haray meɗen soutenu ma, ya soutenu men, soutena kala jogiiɗo jam. Ma jogaaki jam, terto mo. Donc haray mi weltanike ma, mi weltanike équipe on ɗo fof. Haray mi remercie min on mi wayno. Voilà, merci beaucoup. Voilà, haray on fof ɗo waawi waynitagol. E anndi noon ɓe haray en, e kadi Sayfon Boy on ɗo anndite piiji buy on humpito. Voilà, min avant tout, mi jonnay numéro téléphone an. Ceerno Ablaye Sarr. Nano président, numéro président, parce que ɓe tampinte. Président, numéro ma ko suuɗeteeɗo. Ouais. Eyo. Awa jooni, en jonnay jooni numéro téléphone. Ceerno Ablaye, kala faalaaɗo t-shirt, yaltinana numéro on, mi wowlora mo ɗo. Kana gon. Donc, si yewti ɗum ɗon, min haray mi weltanike communauté guinéen on fof. Mi weltanike acteur culturel ɓe wonɓe ɗo ɓen fof. Mi weltanike kala jeunesse on fof, ɗo e ka men e nokku goo. Donc haray mi weltanike Paykun Saare, ko woni e yaadde ɓe frère ɓe makko kon ka façon communication waɗɗo importance. Parce que hiɗen avancude. Hiɗen avancude. Parce que si tawi woni kala ko fewndi e aduna on hiɗen mari élément jo tenuɗo. Hay nguyka si tiiɗi, hay nguyka si tiiɗi, ɗa duwa heɓude gujjo. Sa heɓaali gujjo, ɓe wujjete. Est-ce que ɗon faamude? Donc, hannde, kala faalaaɗo t-shirt Sayfon, haray ino numéro téléphone 77 956 16 99. 77 956 16 99. Kala faalaaɗo t-shirt Sayfon, yo noddu on kun paykun amen ɗon. Donc, mo inne Ceerno Ablaye. Bon, si iwti ɗum ɗon, haray min ko mi mari ko mi haalanta jamaa on kon, men asiri fii concert on kala ko duwa waɗeede. Men ɗaɓɓi bagage kala ko artiste yo marɗo valeur wonduɗo e teddungal mo yiɗa teddude e aduna on ko heɓata. Men ɗaɓɓi ɗum, men ɓanni. Men prépari stade on e hoore préparation laaɓuɗo. Men ƴetti sécurité ko yonata yok. Men anndaa nombre de personnes ko arata, kono men ƴetti sécurité ko timmi tis. Bon, si en iwti e ɗum ɗon, mi anndina communauté men on, kelifaaɓe leydi ndin buy aray ka stade. Laamu leydi ndin buy aray ka stade. Parce que ɓe yi'i ɓe tawi concert men on ɗen wowi waɗde, kono ɗen teddini fii oo ɗon. Aray ko torotoɗen jamaa on, enen kadi yaaren e civilisation, yaaden e needi, hollen moƴƴere, hollen mo arii ka men ko teddungal o heɓata. Janngo, janngo hara mo ɓe no faalaa arde un jour na Guinée Promotion, na Femme Sénégalais d'origine Guinée yahata invitugol ministre jo. Kono hara sa inviti mo, o innay kam yahuno toon welno ɓee ɗoo kay ɓay noddi lan mi yahay. Kono kam yahuno toon ɓe hollanno waasere needi mi yahitata. Wonaa menen perdata, ɓay menen haray ɓe arde. Ɓe anndi ɗen boni ɗen moƴƴi o ka amen. Donc janngo, janngo noon, Si ɓe yiltoyke, ko goɗɗo goo haray invitoy ɓe, renaa menen. Donc haray menen men heɓino intérêt amen. Donc haray ko ɗum ɗon mi hollata jamaa on, teddinen concert on, teddinen Guinéenɓe ɓen, teddinen rewɓe ɓen, teddinen fayɓe ɓen. E mi holliti on o équipe mo men wondi ɗo kadi, men ferma dambugal kala tawɗo ko foti, ko labaa, ko moƴƴi, ko gollirde laaɓal no e haaju makko, yo contact o équipe ɗo, mo contact on tigi wonanay mo sabu o ara yiiden, yewten so waawi respectude règlement ji ko on gaa kon, haray règlement ji ɗi kadi suuɗaaka ko laaɓal e teddungal. Merci, haray jondiri rendez-vous e alarba aroowo ka concert mo annduɗaa hoore ma multidimension. Jooni Paykun Sare, merci. Hari mo ayni ka kono no woodi seeɗa ko mbeyta ɗon seeɗa. Cette fois-ci, innovation men ina waɗa e concert. So fuɗɗo salmina jamaa, haray ɓe yiyaa ɗum. Gooto anndaa konto yaltirta. Ah, ko golle jinna, ko min natoma tun an e. A anndi, ta addu wasire needi ko kafe yeyata ɗan. Ɓuttere bodyguard e yeeyo kafe ñalla. A yaay laptan. Terto gere. A anndi en ndaari ko feƴƴi ɗo Wally Seck ka kamuyi. Mais ɗo gooto anndaa ka Anndataa taw, surprise. Kasara ko hélicoptère ɓe. Ah, non, ter so woni ko min tigi yeeyi, ay, tunu cippo, an tan ko cippo. Hiɗo lama. Voilà, min confirme ma ɗum noon, haray weltono ɗen kadi, franchement parler. Parce que neɗɗo fof neɗɗo, sa alaa yaadiɓɓe, hay no manque ma. Équipe, a heɓay équipe. Équipe noon ko laaɓal woni équipe. Laaɓal. Donc haray ko ɗum ɗon woni toon, ɓayna min to wolta ɗo. Parce que hannde jatiga ronki jogagol caméra on. Haray anndaɗo jaman kadi, tous les dimanches ɗo kadi. Ok. Voilà, rappelez yimɓe ɓe kadi, mardi aroowo. Mardi aroowo, haray Sayfon ko en direct 2STV. Lundi d'abord, ka émission. Lundi kadi ko en direct 2STV. À partir de 14 heures. Émission Habib. À partir de 14 heures. À partir de 14 heures. Lundi, mardi, mercredi, fof mo 2S. Fof mo 2STV, inchallah. Ok, konde o jouata live makko on, je vais programmer. Ok, live makko on, en ndaare entre, so tipike mardi on, en ndaare. Ok. Mardi on, n'est-ce pas? Haray Sayfon jouanay en live mo 30 minutes, hara ko répétition ou 1 heure de temps, live direct, fii anndintingol on, ko fokkintinni kon ka stade, wona birdi birdi. Wona birdi. Haray kadi ka 2STV, en waɗay live foppo on yiya. Hara suuɗaaki. Non, neɓata wona, neɓata wona, il faut signer un contrat ko Guinée Promotion. Neɓata wona, Snapper jo DJ Diallo e Guinée Promotion. Yewten contrat. Mais c'est vrai. Mais c'est vrai. Ko ɗum ɗon wonto, haray mi weltanike kadi, weltano ɓe wonɓe ma jokkude. E ɓe no wakkili. Ko ɓe hokkuma doole. Non, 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 non. Kala abonné ɗo ka page ma, haray men salminii mo. Mi weltanike mo parce que so nani doole Paykun Sare ko onon. Ko onon ɓurte mo soutenir teddi non. Men salmini on, men weltani ko, men weltori on. Merci, c'est la Guinée qui gagne. One love. Merci. 224. Donc, on se donne rendez-vous mercredi. E aray ɗo non, ɗo non jooni na ñaani de. Ɗo ko Adeyan. Adeyan. Ɗo ko Adeyan, ɗo no yaaji. Adeyan. Adeyan. Ɗo no yaaji. Dimanche joppol. Dimension, e ko dimension joppol. Tous les dimanches, tous les dimanches. Eyo, tous les dimanches, haray ɗen ɗo fof no anndi Dakar ɗo, DJ Diallo. An dimanche ina ɗo, joɗuɓe rendez-vous. Awa e dimanche haray ɗen ɗo, enen e Sayfon, haray. Inchallah. Na dimanche de enen e Sayfon. Sayfon ko si concert o feƴƴo e ndaare noir ɗo. E awa haray ɗen ga. Non, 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 o faamaali, a faaminay mo. Are tun nani, no woniri o are tun.